Terusan Blora Bojonegoro, TBB. Terusan ini memiliki panjang total 1.100 meter. Di tengah terusan terdapat jembatan sepanjang 220 meter dan lebar 9 meter. Jembatan membentang di atas Sungai Bengawan Solo dan menghubungkan Desa Medalem, Kecamatan Kradenan, Kabupaten Blora, Jawa Tengah, dengan Desa Lui Haji, Kecamatan Ngerahu, Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur. Jembatan ini dibangun menggunakan APBD dua kabupaten, Blora dan Bojonegoro, sebesar Rp 97,5 miliar. Kerjasama ini terus kita lakukan agar di antara kita semua bisa membawa amal dengan baik. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini jembatan yang sudah lama diidamkan oleh masyarakat dari dua kabupaten, Blora dan Bojonegoro. Hari ini sudah jadi. Mudah-mudahan yang berisiko tinggi karena nyebrangnya pakai getek, pakai perahu, besok lagi sudah bisa lewat sini. Kerjasama antara dua kabupaten dan dua provinsi yang bagus, ya. Ayo. Biasanya nyabrang pakai perahu. Sudah puluhan tahun lah masuk nenggih. Mulai tiang tangnya teniki alat buat nanten niku, nyebrang, nyebrang kali perahu. Gih wedi, mung nate kerem nopo, nanten niku gih pernah kerem, gih buat nena, buat nanti saat niki gih medal druk mawon, buat nanti terima kasih banget, pokoknya seneng banget nanten kali pemerintah.